สวด น้อมไปที่หลวงปู่ดู่ ไปที่องค์ปฐม พุทธเจ้าองค์ปฐม ลงมาถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกๆ องค์ บารมีรวม พระปัจเจก พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย พระธรรม พระอริยสงฆ์ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. สวดมนต์ก็คือหนทางแห่งความสว่าง นิพพานสดใส Buddho dhammo saṅgho ภาวนาไปไตรสรณคมน์ สวดมนต์และแผ่เมตตา หลวงปู่สอนว่าอย่าลืมตัวตาย พวกเราจงรวมกำลัง สวดจักรพรรดิไปตลอดเวลา Sabbe กำหนดภพภูมิ ส่งบุญนี้ไปทั่วทั้งสามแดน พรหมมาเบื้องบน อบายเบื้องล่าง มนุษย์ทั่วไป ไตรภูมินรกโลกา ร่วมโมทนาด้วยกันกับเรา องค์เทพเทวดา ร่วมโมทนาด้วยกันกับเรา ทุกรูปทุกนาม ร่วมโมทนาด้วยกันกับเรา วันนี้วันอะไรตุ๊ วันพฤหัส อ้าว สวด น้อมไปที่หลวงปู่ดู่ ไปที่องค์ปฐม พุทธเจ้าองค์ปฐม ลงมาถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกๆ พระองค์ บารมีรวมพระปัจเจก พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย พระธรรม พระอริยสงฆ์ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต บารมีรวมหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ รวบรวมบารมีและพลังงานทั้งหมด ไปที่รูปลักษณ์ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายพากันสร้างขึ้น พากันไปอธิษฐานนะ ตั้งแต่อดีตชาตินะ ถึงปัจจุบัน แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ ขออัญเชิญเทพพรหมทุกชั้น ทุกภพทุกภูมิ ทุกที่ทุกสถานที่เราไปวางรูปลักษณ์ไว้ ไปอธิษฐานไว้ โลกของโอปาติกะ โลกวิญญาณทั้งหลาย สวดกำลังจักรพรรดิพร้อมกับเรา ทั่วโลกนะฮะ ซึ่งมีรูปและนาม Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Buddhaṃ vandāmi. Dhammaṃ vandāmi. Saṅghaṃ vandāmi. ครูอุปัชฌาย์ ācariyaguṇaṃ vandāmi. Mātāpituguṇaṃ vandāmi. พระ traisikkhāguṇaṃ vandāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanānaṃ karomi. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Yo doso mohacittena buddhasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena dhammasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena saṅghasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathābudmona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathābudmona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. น้อมไปที่หลวงปู่ดู่ ไปที่จักรพรรดิ ไปที่รูปลักษณ์ที่เราทั้งหลายพากันสร้างขึ้น พากันไปอธิษฐาน แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ แผ่ไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหลายทั้งหมด ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน แผ่ให้ในหลวง แผ่ให้พระเทพ พระสยาม พระศรีสยามทุกๆพระองค์ หลวงตาอ๋อยพร้อมบริวาร เจ้าพ่อหลักเมือง พระเสื้อเมือง พระทรงเมืองทุกจังหวัด พญาครุฑ พญานาค ยักษ์ คนธรรพ์ ลับแล พร้อมบริวารทั้งหมด ผู้มีพระคุณกับถ้ำมังรสาขา วีรกษัตริย์ วีรบุรุษ วีรสตรีทั้งหลาย ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือ ผู้ที่เจ็บป่วย ผู้ที่ตายไป นึกถึงคนตายแล้วนะ ปรับภูมิทั้งหลาย อธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นนะ Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, อ้าว สัพเพ กำหนดไปที่แผนที่โลกนะฮะ แผนที่ประเทศไทย ภัยธรรมชาติ ภัยจากมนุษย์ ภัยจากโรค โรคภัยไข้เจ็บนะ ในอนาคต มันจะเกิดหลายๆ อย่างนะ น้อมมาที่หลวงปู่ดู่ นึกถึงภาพท่าน Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. อ้าว สัพเพ กำลังจักรพรรดิที่เราสวดทุกวันนะครับ ขอบารมีหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญท่านรวมให้ เพื่อนำมาเป็นประโยชน์ กำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา สิ่งที่เราอธิษฐานไว้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี้ย ผู้มีพระคุณกับธรรมนะและสาขาทั้งหมด ผู้ที่อธิษฐานอะไรก็ได้ อธิษฐานให้ช่วยเหลือ Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ อ้าว รวมก่อนงั้น รวมบารมีก่อน อ้าว อธิษฐาน น้อมไปที่หลวงปู่ดู่ ขอบารมีท่านรวม อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้น ทุกภพทุกภูมิ ทุกที่ทุกสถานที่เราไปวางรูปลักษณ์ เราไปอธิษฐานไว้ โลกวิญญาณ โลกโอปายิกะทั้งหลาย มารวมบุญกุศลด้วยกันกับเรา ทั่วโลกฮะ ซึ่งมีรูปและนามนะ อธิษฐานบุญกุศลบุญบารมีทั้งหมด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเคยสร้างมา ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันเนี่ย เริ่มตั้งแต่ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา และทัสสะบารมี เพื่อนำมาเป็นประโยชน์ นำมาเป็นกำลัง Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi. Buddhaṃ vandāmi. Dhammaṃ vandāmi. Saṅghaṃ vandāmi. Guru-upajjhāyācariyaguṇaṃ vandāmi. Mātāpituguṇaṃ vandāmi. พระไตรสิกขา guṇaṃ vandāmi. สาธุ Āyu vaṇṇo sukhaṃ sataṃ. จะทำอะไรก็ทำ ครับ รับมา รับไป เดี๋ยวส่งมาให้พี่ มาที่ไหน มาอยู่ข้างหลังอ่ะ ก็เดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมกันน้อมจิตอธิษฐานนะครับ ถวายผ้าป่า แล้วก็หนึ่งกองก็ร่วมนะครับ บริวารผ้าป่านะครับ เป็นปัจจัย กองหนึ่งก็ถวายเป็นซื้อที่ดินที่สถานธรรมที่สันป่าตอง อีกหนึ่งกองก็ถวายหลวงตาตามอัธยาศัยนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante. Imāni mayaṃ bhante. Paṃsukūlacīvarāni. Paṃsukūlacīvarāni. Saparivārāni. Saparivārāni. Bhikkhusaṅghassa. Bhikkhusaṅghassa. Oṇojayāma. Oṇojayāma. Sādhu no bhante. Sādhu no bhante. Bhikkhusaṅgho. Bhikkhusaṅgho. Imāni. Imāni. Paṃsukūlacīvarāni. Paṃsukūlacīvarāni. Paṭiggaṇhātu. Paṭiggaṇhātu. Amhākaṃ. Amhākaṃ. Dīgharattaṃ. Dīgharattaṃ. Hitāya. Hitāya. Sukhāya. Sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร ผ้าบังสุกุลจีวร ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับ โปรดรับ ผ้าบังสุกุลจีวร ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ และความสุข และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ เดี๋ยวบังสุกุลเลยนะ อ้าว สาธุ อ้าว ต่ออายุ นึกถึงหลวงพ่อนะ นึกถึงหลวงปู่ดู่ ขอถ้าบารมีท่านต่ออายุให้ มาตาม Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi. Dhammaṃ adhiṭṭhāmi. Saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhantu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้าตั้งสัจจะและอธิษฐาน อาราธนาเมตตาบารมี พระพุทธพรหมปัญโญ โปรดเมตตารวมบารมีให้ข้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐมบรมครูใหญ่ ขอหลวงปู่ดู่รับรู้ ลูกตั้งใจจริง อาองค์พระพุทธา ตัวข้าศรัทธาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ถวายพระพร วิงวอนให้กษัตริย์ไทยทุกรัชกาล พรหมเทพทุกชั้น สามแดนโลกธาตุ ขอองค์หลวงปู่เมตตารวมบารมีให้ ขอคำอธิษฐาน พระพุทธชินราช ขอจงเป็นดังความจริง ที่จิตคิดตั้งใจ เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้าตั้งสัจจะ